Aray mo. Nagantay na ako dito. Kinausap. Kumain din kami. Maglalaro ka pa dito? Ah, lalaro ka pa eh. Tamad lang ako muna. Sana pinupulpisak ko. Bukas ko pa mapopost ha? Ha? Bukas ko pa ipopost. Good. Dala. Tangin lang yan, no? Seryoso. Basic. Pero, hindi ka lista. Pero, bata. Pero lalaki. Sabi sa inyo? Mga varsity daw yata yun eh. Ang masarap kalaban eh. Uy, niluwa oh. Pero batang-bata pa yung laro. Oo, lang gulang. Naliugain. Ang maganda lang. Wala din ako sa'yo. Lang? Oo, mamaya. Gigas ko na lang. Ah, Gcash. 80 lang yun pagka sa schedule ko. Pag dito kasi 150 paggawa sa akin eh. Pag hindi, pag schedule ko 80 lang. Sige. Aray ko, baldog. Bitin, saba. Uli. Nice one. Hindi ka pareho nung sa iba naka ano lang, steady lang. Static lang. Kahit na sinusundan lang ng kamay nila, iba yung galaw nung sa akin. May zoom. Saka sinusundan ko yung player talaga. Wow. Sayang. Wow! Puta, kasama sa top 5. Ha?
Ako, ano eh, kinausap nila ako eh. Baka pumitik na rin ako doon. Patay, iniiwan. Kung gano'ng singilin mo pag liga, gano'n pa rin. Hindi, iba na. Taas. Oo. Magkakaiba yung rate nun, hindi pare-parehas. Kasi yung ginagawang pitik, clips lang eh. Yung konti-konti lang. Highlights lang, gano'n. Kunyari, kilala nila yung player. Ayun, yun lang, mabibigyan ng panog. Highlights. Ay, pag na-post mo yan, delete na yan. Hindi, matagal pa to. Kung isa. Kailangan story. Depende, iba-iba. Pag sa laptop, iba ang gamit ko eh. Dito sa CapCut, pagka cellphone, CapCut, mas mabilis. Wow, ni-reverse pa. Mayabang. You know. Nice pass. Balik, balik. Nice one. Hey, basic. Bitin. Wow! Wow naman! Yun o, Kobe. Bang! Uli! Nice pass. Good, good. Nice. Ay! Patay ka. Ay, wala pa. Ang ganda. May buhok na ba si Boss Omak? Okay. Masakit yan. Wow! What a move! Bang! Nice pick. Ayaw talaga. Nice one.
Ganda. Baba. Nice pass. Pinilang. Uy, layo. Uli. Bang! Ayo. Nice one. Nice pass. Nadali. Ay, sayang. Pucha, isa ba? Iwan. Ay, sayang. Ayun. Piso. Wala. Nice assist. Ganda. Nice pass. Pucha, ganda. Wag, relax. Mas lang. Okay. Meron na. Ay, lalo dumikit. Ang gagawa niya. Lalong dinidiin eh. Ah, nice one. Sama rin. Uy. Hindi, nagano lang ako. Nice one. Basic. Huli. Patay. Pucha, wala. Wow. Wow, grabe ah. Ay, sama-sama. Ay! Nice one. Bye. Bang! Ayop ka. Ay, lalim. Nice pass. Yun lang, sayang. Wala, siya natatapos niyan. Ah!
Naguluhan na. Oh, good. Bitin, sayang. Uy, sayang oh. Ah, umahabol pa, kaya pa. Nice, boss. 50. Ang daya, oh. Aray ko, pinahabol nyo pa. Patay. Casualty. Aray ko. Ulam lang. Ulam tayo. Sira ulo. Kala yata, bad boy ko rin ako. 2026 na. Nagbabago na lahat. Walang kalaban ko. Pre, nalulong pre. Sira ulo. Gagi, nahabol kayo. Ayaw pa rin. Uli! Patay, nahabol. Ika doon. Ang ina, nahabol. Ay, sayang. Set game. Ay, di ba? Pucha, Anes. Ah, it's over. It's over. It's over.